ménager la compagne. Bon courage. Ensemble, on ira à Cayenne. Si l'on s'en tire. Et s'il passe sous le couteau, il m'y suivra. Qu'est-ce que je suis pour vous, hein? Vous croyez que je le sais pas? Dans la cellule, c'est moi qui supporte tout le poids. De quoi, je sais pas? Je suis lettré. Il me faut des reins solides. Et comme boule de neige, qui supporte la même charge pour toute la forteresse. Il y en a peut-être un autre, le caïd des caïds. Il la supporte pour le monde entier. Vous êtes fous. Vous êtes deux fous. Moi, si je veux d'un coup de poing, je vous calme. Je vous allonge sur le ciment. Ah, regarde-moi ça. Seconde de plus, c'est mort s'y passait. Méfie-toi de tes mains, Jules. Joue pas les caïds, les cosplus du nègre. C'est lui. Toi, continue ta lecture. Alors, il a Caster. C'est toi, Jules. Laisse-nous tranquilles. Avec boule de neige, c'est fini. Ni lui, ni les gars de sa cellule s'occupent de nous. Dans un quart d'heure, ce sera mon tour. Les visites sont commencées. Et c'est ce connard qui installe notre désordre. On s'entendra jamais avec lui. Il n'y a que boule de neige. Lui-même. Ah, le nègre a un peu d'autorité, hein. C'est un noir, un sauvage. Non, c'est personne. Personne. Un sauvage. Un noir qui jette des éclairs, Yover. Quoi? Yover, boule de neige, il t'écrase. Eh, hey, tu recommences? Ce matin, en rentrant de la promenade, il t'a envoyé un sourire. À moi? Ah, et avec nous. C'était soit au gardien, soit à l'un de nous trois. À quel moment? Et juste avant le rond-point. Parce que tu t'y intéresses. L'arrivée au rond-point du centre. Et le jeu, le sourire. Il était essoufflé par les quatre étages. Et t'en conclus? Que dans la cellule, c'est toi le désordre. Mais... Boule de neige, c'est un gars, il ronfle. Vous existez plus. Hein? Il fait de l'ombre. Personne peut le détruire. Aucun détenu peut l'éteindre. C'est un vrai dur, lui, qui revient de loin. Eh, on ne doit pas y retoucher, mais qui dit le contraire? Boule de neige, c'est un gars bien bousculé. Si tu veux, ce serait Yeux Verts face au Cirage. Yeux Verts, il résiste pas. Et les réponses de Yeux Verts aux inspecteurs? Boule de neige. Boule de neige, il est exotique. Hein? Il est noir, il éclaire les 2000 cellules. Personne ne pourra l'abattre. C'est lui, le seul chef de la forteresse. Et n'importe quel gars de sa bande est plus terrible que lui. Il suffit de le voir marcher. Eh ben, Yeux Verts, s'il veut. Le voir. Lui voir traverser les couloirs, les kilomètres, les kilomètres, les millions de kilomètres de couloirs avec ses chaînes. Et boule de neige, c'est un roi. S'il arrive du désert, il en arrive debout. À la forteresse, il n'y a plus de monarque. Boule de neige, pas plus qu'un autre. Jules, ça suffit. Croyez pas qu'il m'en impose. C'est le crime, c'est peut-être du vent. Quel vent? Eh, on n'interrompt pas! Les visites ont commencé. Avant coulis. Ces crimes, je les connais pas. Et l'attaque du train d'or? Je les connais pas. J'ai les miens. T'en as qu'un. Si je dis mes crimes, je sais de quoi je cause. Mes crimes. Et qu'on n'y touche pas, je deviens dangereux. On ne m'excite pas. Je te demande qu'une chose. C'est de me lire la lettre de ma femme. Je l'ai lue. Et qu'est-ce qu'elle dit encore? Rien, j'ai tout lu. Et là, t'as pas lu, là? T'as pas confiance? Et là? Mais là, quoi? Dis-moi ce que c'est. Jules, tu profites de ce que je sois illettré. Reprends le papier si tu doutes de moi. Et espère plus que je te lise les lettres de ta femme. Jules, tu me nargues. Prépare-toi une corrida joyeuse dans la cellule. Tu me fatigues, Yover. Tu crois que je te monte un char avec elle? Je suis régulier. Écoute pas ce que dit Maurice, hein. Il nous excite l'un contre l'autre. Moi? Le gosse le plus tranquille de toute... Je prétends que tu te fous de moi, là. Alors écris ta lettre tout seul. Belle salope. Oh, Yeux Verts. Ne fais pas trop de bruit. Ta souris, tu la reverras. Et où veux-tu qu'elle aille? Regarde-toi.
T'es trop beau gosse. Salope. Eh, hey, ne frappe pas. Jules est un mystérieux. Et tu l'impressionnes. Ce qu'il y a dans la lettre, je vais te le dire. Ta femme sera au parloir tout à l'heure. Demande-lui la vérité. Tu veux que je lise? Ta femme s'est aperçue que c'était pas toi qui écrivais. Ben maintenant, elle suppose que tu sais ni lire ni écrire. Eh ben, yeux verts peut se payer un écrivain. Tu veux que je lise? Mon chéri, j'ai bien reconnu que ce n'était pas toi qui pouvais me faire ces belles phrases, mais j'aime mieux que tu m'écrives comme tu peux. Lope. Tu m'accuses? Lopette! Je t'ai arrangé pour qu'elle croie que la lettre était de toi. J'ai toujours écrit ce que tu me disais. Eh, hey, tout savant que tu es, hein. Les yeux verts peuvent encore t'abîmer. Ah, envenime pas, Maurice. Je vais pas chercher à l'humilier. Parce que je suis une alphabète, c'est ça? Hein? Hein? Mais crois pas ça. Quand tu prétends que le nègre est un gars dangereux. Moi, les nègres. Hein? Et alors? Qu'est-ce qui t'empêchait de continuer ta lecture? Hein? C'est parce que tu prépares l'approche de ma femme, c'est ça? Parce que dans 3 jours, en sortant d'ici, tu vas la rejoindre. Mais c'était pour pas te gêner. Dieu vert, tu me croiras pas, mais... Je te l'aurais dit. Mais pas devant lui. Et pourquoi? Moi? Si je vous dérange, peut-être, hein. Si jamais, je peux encore m'évanouir dans le brouillard, hein. Je suis le gosse qui passe à travers les murs. C'est vu, c'est connu. Mais non, Jules. Toi, tu nous racontes des histoires. Avoue que tu voulais sa femme. Là, on croira. Mais c'est à cause de toi que tout va mal. À cause de tes petits enfantillages. T'es pire qu'une dame. Ne te gêne pas, je suis le plus faible. Passe tes colères sur moi. Regarde-toi, depuis 8 jours, tu déclenches des bagarres, tu perds ton temps. Mon amitié avec Yeux Verts, je me charge de la défendre. Vous me permettez plus d'exister. Hé, hey, tout à l'heure, quand tu m'as pris au col, t'espérais me laisser sur le ciment, hein? Oh, je devenais violet. Et sans Yeux Verts, j'y passais. C'est à Yeux Verts que je dois la vie, et personne d'autre. Reconnaissance éternelle. Putain, heureusement que tu t'en vas. On sera tranquille. Parle-t'as de ça, Maurice. Oh, tu vois, Jules, je ne peux même pas dire un mot. Tu voudrais nous réduire à zéro, hein, Yeux Verts et moi. Bah non. Jules Lefranc. Je m'appelle Paco, mais j'hésite pas des larmes à disface. Oh, mais on a l'habitude de t'appeler Jules. Tu devrais nous prévenir au lieu de te vexer. Je fais ce que je dois. Oh, mais à qui? Nous, nous restons fermés. Ce que tu nous dois, c'est le respect. Et tu complotes, là, tout seul. Parce que t'es seul, n'oublie pas. Mais toi? Mais qu'est-ce que tu fais avec tes gestes? Autour de lui, autour des gardiens? Essaye de les embobiner. Mais moi, tu m'auras pas. Si je t'ai raté tout à l'heure, c'est à cause de tes grimaces. Ah, tu leur dois la vie plus, t'as Yeux Verts. J'ai une pitié. Mais qui passera avant mon départ? Fais le méchant, Jules. Fais le méchant, profites-en quand je te regarde. Là, tout à l'heure, t'as voulu me supprimer, mais il y a des nuits où tu me refiles tes couvertures. Pourquoi? T'as peur que j'ai froid ou que j'ai la fièvre? Eh, je m'en suis aperçu il y a longtemps. Puis les yeux verts m'avaient prévenu. Et c'était encore une bonne occasion pour nous de se foutre de ta gueule. Si tu crois que je me sacrifierais pour ton squelette, tu me connais mal. Ah, mais parce que j'en ai besoin. Tu veux être bon avec moi? Tu crois que tu m'en dégoûteras moins? Mais dans 3 jours, tu seras libéré. Les yeux verts et moi, on sera libres. Compte pas trop là-dessus. Ce soir, tu quittes la cellule. Avant ton arrivée, Yeux Verts et moi, on s'accordait comme 2 hommes. Hein, je lui parlais pas en jeune marié. Tu m'écœures. Mais je peux pas te voir, pas t'entendre, pas te sentir. Même tes tics me font mal. Je peux pas emporter ça en sortant. Et si je refuse? Avoue que tu m'en veux d'être en forteresse depuis peu. Je dis que j'en ai assez d'être entre vous deux. J'en ai assez d'être traversé par les gestes de l'un qui cause avec l'autre. J'en ai marre de regarder vos petites gueules faciles. Ah, vos coups de paupières, je les connais. C'est pas encore assez d'être affamé, sans force, entre 4 murs. Il faudrait en plus qu'on se crève. Oh là là, en me rappelant que tu me donnes la moitié de ton pain, tes spermes à ton rire. Et la moitié de ta soupe. Mais qu'elle vienne de toi serait déjà assez pour qu'elle me dégoûte.
Ouais. Mais il y avait en profité bien. Et alors, tu voudrais qu'il crève de faim? Au partage, me touchez pas, je suis Tayano Evan cellule entière. Eh bah garde ta soupe, martyr. Hein, j'aurai encore la force de donner la moitié de la mienne à yeux verts. C'est bien, soutiens ses forces si on en aura besoin. Mais essayez pas de m'avoir. Je suis plus loin de vous. Sur la galère? Répète. J'ai dit, sur la galère. Mais ma parole, mais... Maurice, mais tu me défies? Mais tu veux que je recommence? Tu cherches à me pousser au bord? Au bord de la galère? Mais t'es le premier à nous avoir parlé de tes marques au poignet. Et aux chevilles. Au poignet et aux chevilles. J'ai le droit. Et toi, je la bouclée. J'ai le droit d'en parler. Ça fait 300 ans que je porte la marque des galériens. Tout ça, ça va finir par un coup dur. M'entendez? Je peux devenir cyclone, moi, vous dévaster. Nettoyez la cellule. Votre douceur me tue. Un de nous va déguerpir. Hein. Ah, vous m'épuisez. Toi et ton bel assassin. Oh, et tu l'accuses encore. Pour cacher tes manières de traître, tu l'accuses. On sait que t'as voulu lui piquer sa femme. Comme tu te voles la nuit. Comme tu te lèves la nuit pour lui voler son tabac. Hein? Bébé, regarde-toi pendant la journée quand ton pombo se refuse. Pourquoi? Pour mieux lui vaucher au clair de lune? Ah, tu sais que sa femme est convoitée depuis longtemps. T'aimerais bien que je te dise oui, hein? Hein? Tu serais heureux. Hein? Tu jouirais de me voir bien séparé de Yeuvert. Hmm? Eh ben ouais, mon petit Maurice, t'as deviné? Il y a longtemps que je fais mon possible pour qu'elle le laisse choir. Depuis la première lettre d'amour. Salaud! Ouais. Et ça fait longtemps que je cherche à le décoller d'elle. Je m'en fous de sa femme! Je m'en fous! C'est Yeuvert. Ah, Yeuvert, je voulais qu'il soit seul. Solo, comme il dit. C'est trop difficile. Le gars tient un bon, bien d'aplomb sur ses jambes écartées. Et j'ai... probablement le terrain. Qu'est-ce que t'aurais fait de lui? Où l'emmener? Les yeux verts, tu l'écoutes? Ah, mais ça te regarde pas, c'est entre nous. Les yeux verts? Et je continuerai. Même si je sors de cette cellule. Et même si je sors de la forteresse. Je vais te dire ce qui te reste à toi. Ta jalousie. Tu supportes pas que ce soit moi qui écrive à sa femme. J'ai une trop belle place. Un vrai poste. Tiens, mieux, et je suis la poste. Et t'en rage. C'est pas vrai, je fais des fautes d'orthographe. Fautes d'orthographe, tu t'entends pas le dire? Mets t'as les larmes aux yeux, mon petit pépère. Regarde-moi, viens là, regarde-moi. Et quand je m'asseyais à la table, prenais la feuille de papier, essayais la plume sergent major. Déboucher l'encrier. Tu tenais plus en place, t'étais bourré d'électricité, on pouvait plus te manipuler. Et quand j'écrivais, mais t'aurais dû t'observer, mon petit pote. Et quand je relisais la lettre après, mais je les entendais pas, tes ricanements. Hein, je les voyais pas, tes battements de paupières. Non, mais la femme de yeux verts aurait été ta première femme. Tu te vidais sur le papier! Et t'en souffres encore? Oh, mais les larmes coulent de tes beaux yeux. Je te fais pleurer de rage et de honte. Mais c'est pas fini. Attends que Yeuvert remonte du parloir. Il revient joyeux d'avoir vu sa femme et joyeux de la laisser à l'abandon. C'est pas vrai. Tu crois? Sa femme pourrait pas si facilement l'oublier. On n'oublie jamais Yeuvert. Mais il est trop lâche pour l'abandonner. Donc, il se colle au grillage du parloir, ça lui recommence. Il remonte, ça lui recommence. Salaud! Mais t'as pas compris que tu comptes pas? Que c'est lui l'homme? Tiens, en ce moment, regarde. Il se colle à la grille, il se recule pour que sa femme le détaille. Mais regarde-le! T'es quand jaloux? T'aurais aimé qu'on parle de toi comme on a parlé de Dieu vert dans toute la France? Hein? Ça, c'était beau. Rappelle-toi comme c'était beau quand on ne trouvait plus le cadavre. Tous les paysans cherchaient.
Les flics, les chiens ont vidé les puits, les étangs. C'était la révolution, les cloches, les curés, les cloches, les sourciers, les cloches. Et les mains de Jevers. Ses mains pleines de sang pour écarter le rideau des fenêtres. Et secouer ses cheveux chargés de lilas. Comme il nous l'a raconté. Sois Maurice, ton dieu. Qu'est-ce que tu dis? Pas le sang, les lilas. Quel lilas? Mais d'entre ses dents dans ses cheveux. C'est maintenant que tu me préviens. Pas un flic ne m'a prévenu. J'aurais dû y penser, j'ai le malheur d'y penser trop tard. Et c'est ta faute, Hermine. Tu n'étais pas là. Tu devais y être pour me prévenir. Être exact. Je me bouclais en face de mon malheur. Et probablement, hein, probablement occupé avec ma femme. Les yeux verts. J'en ai assez de bouche douce. Dans un mois, je serai passé sous le couteau. D'un côté de la machine, j'aurai ma tête, mon corps sera de l'autre. Alors je suis terrible. Et je peux t'anéantir. Si ma femme te plaît, va l'accueillir. Hein? Depuis le temps que tu tournes autour de moi, là, tu tournes, tu cherches une place où te poser, sans te douter que je peux t'assommer. Monsieur Vert, tout va s'arranger. Que tu apparaisses pour la retrouver. Écoute, ils en sont à la 34. Mais non, elle a raison. Que tu refasses un rire. Je ferais pareil. Mais si pour commencer de l'autre côté de l'eau pour finir. Si j'y arrive. Seulement. Elle doit encore me l'annoncer tout à l'heure. Froidement. Elle va me laisser choir. Sans se douter qu'en attendant 2 mois de plus, elle serait veuve. Elle pourrait venir sur ma tombe. Et déposer des fleurs. Les yeux verts. Elle va venir. Les visites sont à peine commencées. C'est pas ta veste, celle-là, c'est celle de yeux verts. T'as raison, je me suis trompé. Ça t'arrive souvent en ce moment. C'est la 5e, 6e fois que tu prends ces affaires. Et alors? Qu'est-ce qui risque? Y'a pas de poche, y'a pas de secret. Mais dis donc, Momo. T'as la garde des fruits de yeux verts? Ça me regarde. La petite carte. Mais tu me laisses tout seul au milieu du sable, hein. Tu fous le camp, tu t'envoles. Si je la rencontre, je la descends, je te jure. Trop tard, dès que tu la verras, tu diras adieu à yeux verts. Jamais. Elle dit jamais, jamais. Je connais trop les amis qui font des serments. Il faudra même pas y toucher. Une pauvre gosse. Elle a besoin d'un homme, un vrai. Moi, je suis déjà mon fantôme. C'est de ma faute. Les belles phrases, j'aurais dû les apprendre par cœur. Ça s'apprend. Quoi? Moi, je suis une belle phrase. Mais ça s'apprend pas. Alors, tu l'excuses? Mais elle mérite aucun, pardon. Puis qu'est-ce que je peux faire, hein, lui, faire? La descendre? Oh, vous me faites rire, tous les deux. Vous voyez pas ma situation, non? Vous voyez pas qu'ici, on fabrique des histoires qui peuvent vivre contre 4 murs? Je reverrai jamais le soleil des hommes! Mais vous vous foutez de moi, là! Vous m'ignorez! Vous comprenez pas qu'à mes pieds, la tombe est creusée! Dans un mois, je serai passé devant les juges. Dans un mois, on aura décidé que je dois avoir la tête coupée. La tête tranchée, messieurs. Je suis plus vivant, moi. Je peux mourir tranquille, hein. Je rayonne plus. Je suis glacé. Je suis tout seul, ouais. Ouais, tout seul. Tout seul, seul. Solo, ouais. Je suis glacé. Glacé. Vous pouvez vous agenouiller devant Boule de Neige, hein. Vous avez raison, le grand caïd, c'est lui. Hein, vous pouvez lui embrasser les doigts de pied. Il a la chance d'être un sauvage. Hein. Il a le droit de tuer des gens et même les manger. Il vit dans la brousse. Voilà son mérite sur moi. Il a ses panthères apprivoisées. Moi, je suis tout seul. Trop blanc.
On est primé par la cellule. Trop pâle. Fatigué. Mais si vous m'aviez vu. Si vous m'aviez vu avant. Avec les mains dans les poches. Avec mes fleurs. Avec toujours une fleur entre les dents. Ou sur l'oreille à la place de la cigarette. Ah, okay. C'est un beau surnom. Hein. Vous voulez le savoir? On m'appelait Polo les dents fleuries. Maintenant, je suis tout seul. Ma femme me quitte. Elle t'aurait plu, ma femme? Elle me chavirait un peu, je l'avoue. Déjà, à chaque fois que je la vois à travers toi, je deviens fou. Je suis un beau couple, hein. Je te trouble. Ouais. C'est même un passage que tu devrais creuser. Mais pour t'en défaire, tu aurais du mal. C'est pour ça qu'il faut te venger. Montre-moi son portrait. Ah. Tu la vois tous les matins quand je me lave. Montre-le-moi encore. Une dernière fois. Allez. Elle te plaît? Elle est belle. Ah, dommage que je puisse pas lui cracher sur sa gueule. Ça, c'est ta peau. Et là? Encore ta femme? Laisse. Finis avec elle. Je voudrais la rencontrer. J'ai dit silence autour de moi. Et déjà trop content de ce qui m'arrive. Sans doute la joie qui vous excite contre elle et contre moi. Hein. Vous êtes trop heureux d'être les seuls à pouvoir la regarder. Contre moi, tu te mettrais en colère. Je suis capable d'aller tuer ta femme. Ah, t'aurais bonne mine devant du sang qui coule, toi. Faudrait d'abord en avoir dans les veines. C'est plutôt la gueule qu'il faut avoir, hein. La mienne. Tu devrais l'avoir. Probablement dans le même moule que celle de Yever. Oh, Jules, ne dis pas ça, je vais m'évanouir. Hein. Mais tu ne peux pas nier que je suis quand même le plus beau de la forteresse. Mirez un peu le petit mâle. Avec une gueule pareille, je peux tout me permettre. Tout. Même innocent me croit coupable. Ah, je suis assez beau. C'est des têtes comme la mienne hein, que vous voudrez découper dans les journaux. Hein, Jules? Pour ta collection. Ah, les rombières en seraient folles. Le sang coulerait et les larmes. Tous les petits gars voudraient jouer du couteau. Ce serait la fête. On danserait dans les rues. Le 14 juillet, c'est comme ça. Déchèvre. En fer blanc. Après, je n'aurais plus qu'à me transformer en rose pour me faire cueillir. En rose ou en pervenche. En pervenche ou en marguerite. En marguerite ou en gueule de loup. Mais toi, jamais tu n'arriveras à un si beau résultat. Il suffit de te regarder. Tu n'es pas fait comme nous. Je ne dis pas que tu sois innocent. Je ne dis pas non plus qu'en tant que cambrioleur, tu ne vales rien. Mais pour un crime, ah, c'est autre chose. Mais qu'est-ce que t'en sais? Moi? Mais moi, je sais tout. Moi, les hommes, les vrais, m'ont accepté. Je suis encore jeune, mais j'ai leur amitié. Eh, pas toi. Tu n'es pas de notre espèce. Et tu n'en seras jamais. Même si tu tues un homme. Qui te fascine, hein? Hein? Il t'obsède. C'est faux. Je ne l'aide peut-être pas comme je voudrais l'aider. Mais alors toi, tu voudrais qu'il t'aide. Qui m'aidera? Hein? Hey, rappelle-toi ta gueule quand les gardiens ont trouvé les photos d'assassins dans ta paillasse, là. Qu'est-ce que t'en faisais? Si tu les possédais toutes, hein? Celle de Saclay, celle de Weidman, celle d'Ange Soleil, et j'en passe, hein, je les connais pas par cœur. Qu'est-ce que t'en faisais? Tu leur disais la messe? Hein? Hein, Jules? Dans ta paillasse, le soir, tu les embaumais? Ne vous disputez pas. Si vous tenez à descendre ma femme, tirez au sort. Mais pourquoi? Pas la peine. Tirez au sort. Je reste le maître. Le sort désignera le couteau, mais l'exécuteur, c'est moi. Mais tu t'amuses, Yever. J'en ai l'air. Et où vous croyez-vous, là? Hein? Mais surveillez bien les environs. Faites attention à ce qui va se passer. Alors vous êtes décidé. Vous êtes bien décidé à descendre ma femme. Faites attention, hein.
Un coup de bâton va être donné. L'un de vous va être assommé. Ce sera toi, hein? On va faire de toi un petit assassin. Tu m'en veux plus? Écoutez, on est épuisé par le manque d'air. M'obligez pas à trop d'efforts. Je vous explique, paternellement, quand je dis qu'il faut faire attention, c'est parce que c'est terrible de mourir pareil. C'est terrible la force d'être doux. Vous comprenez? C'est trop doux. Qu'est-ce qui est trop doux? C'est d'ailleurs à ça qu'on reconnaît la catastrophe. Moi, je suis déjà plus au bord, je tombe. Je risque plus rien, je vous l'ai dit. Les yeux verts vont nous faire rire. Je tombe si doucement, ce qui me fait tomber est si gentil, que par politesse, j'ose pas me révolter. Le jour du crime... Allez, tu m'écoutes. Le jour du crime, c'était pareil. Ah, ça y est, vous m'écoutez tous les deux, là. Ça vous intéresse, ça. Je dis le jour du crime. Et j'ai pas honte. Qui connaissez-vous dans la forteresse, à tous les étages, qui puisse se mettre aussi haut que moi, hein? Qui soit aussi beau que moi, aussi grand que moi, ayant connu un aussi grand malheur? Je dis le jour du crime. Ce jour-là. De plus en plus! Jusqu'à l'expiration. Je prétends que dans la rue, un type m'a salué en soulevant son chapeau! Monsieur Vert, calme-toi! Continue, raconte. Non. Arrête-toi! Ce que tu racontes l'excite! Ça le gagne! Le malheur des autres, toi, tu le digères! Écoutez, je vous explique. Le type a salué. M'a salué en soulevant son chapeau. C'est à partir de ce moment-là que les choses. Précise. Les choses se sont mises à bouger. Il n'y avait plus rien à faire. Et pour ça, il avait fallu que je tue quelqu'un. Et maintenant. C'est votre chance, hein? Allez. L'un de vous va descendre ma femme. Je vous donne votre chance, j'ai tout préparé pour vous. Moi, j'ai fini rentier. Je pars pour le monde des chapeaux de paille et des palmiers. Commencer une vie, c'est facile, vous verrez. Moi, je l'ai compris dès le moment que j'ai tué la fille. J'ai vu le danger, hein. Heureusement après. Le danger, c'est de se retrouver dans la peau d'un autre. Et j'ai eu peur. J'ai voulu revenir en arrière, autant que possible. J'ai fait des efforts. Je courais à droite, à gauche. Je me contorsionnais. J'essayais toutes les formes pour pas devenir un assassin. J'essayais d'être un chat, un chien, un cheval, un tigre, une table, une pierre. J'ai même moi aussi essayé d'être une rose. Voyez pas! J'ai fait ce que j'ai pu. Je me contorsionnais. Les gens disaient que j'étais convulsionnaire. Moi, je voulais remonter le temps. Revenir en arrière. Défaire mon travail. Revivre jusqu'avant le crime. Remonter à l'heure facile. Mon corps passait pas. J'essayais encore impossible. On se foutait de moi autour de moi. On se doutait pas du danger. Jusqu'au jour où on s'en est inquiété. Ah, ma danse, les gars. La danse. Il fallait voir ma danse. Pas de chance, hein. Ni lire, ni écrire, ni savoir danser, ni inventer le temps. Danse avec moi, Maurice. Ah, mais tu danses comme au musette en chalupant. Ah, j'ai dansé, les gars, j'ai dansé. Après, on a cherché. On m'a soupçonné. Alors j'ai fait tout naturellement les gestes qui devaient me mener le plus tranquillement possible à la guillotine. Et maintenant, c'est votre tour. Maintenant, je suis calme. C'est à moi de préparer votre chance, hein? Vous allez tirer au sort. Hein? T'as peur?
Hein, tu t'y feras. Hein, faut prendre l'idée du côté de son velours. Moi aussi, je me faisais peur au début. Maintenant, je me plais. Je vous plais pas? Regarde-le, tu le troubles. C'est une feuille de salsifis. Oh, laissez-le couler, allez. Laisse-toi couler, Jules. Allez, tu trouveras toujours quelqu'un pour te tendre la main. Hein, peut-être boule de neige, si je suis plus là. Hein. Ah, tu flanches, hein. T'as pas la belle allure de Maurice. Dommage. J'aurais peut-être aimé que ce soit toi. Assassin! Tirez, vous devez tirer au sort. Mais, attends, comment et avec quoi? Toi, comment tu t'y es pris? Moi, c'est différent. Moi, c'est la fatalité qui a pris la forme de mes mains. Pour être juste, faudra les couper au lieu du cou. Mais pour moi, tout est devenu simple. La fille était déjà sous moi. J'avais qu'à poser une main délicate sur sa bouche. Et une autre délicatement sur son cou. C'était fini. Et après? Après, je te l'ai dit, tout s'est passé autrement. J'ai d'abord amené la fille dans ma chambre. Personne ne l'a vu monter. Elle voulait mon lilas. Et après? Entre les dents, j'avais une grappe de lilas. La fille me suivait, elle était aimantée. Je vous raconte tout, mais que ça vous serve. Après... Après... Elle a voulu crier. Parce que je lui faisais mal. Alors je l'ai étouffée. J'ai cru qu'une fois morte, je pourrais la ressusciter. Et après? T'étais là? Pour sortir le corps impossible. J'étais devenu. Je tenais trop de place. Mes mains étaient devenues énormes et visibles. J'étais mou. Je me suis approché de la fenêtre. Regardez dehors. Je n'osais pas sortir. J'avais changé de sexe. La rue mes pieds. Vous voulez voir ma robe, ma nouvelle coiffure. Que je montre à la fenêtre mes rubans. J'ai écarté un peu les rideaux, mais. Quoi? Le lilas, tu l'as laissé dans ses cheveux. C'est maintenant que tu me préviens. Pardon, excuse-moi, je veux dire, pardon, je savais pas. Je savais. Excuse-moi, j'aurais dû être là, j'aurais voulu être là pour t'assister. T'aurais voulu être là? T'oublies que je t'observe? T'as le bec un poil depuis le premier jour. Depuis que tu m'as vu torse nu sous la douche. Je l'ai compris quand on est rentré, hein. Tous les mamours que tu me faisais, c'était pour elle, hein. Je me trompe pas, hein. Quand tu voulais me voir, c'était pour savoir comment son corps était fait pour s'emboîter dans le mien. Et parce que chez Nilir, tu me prends pour un estropié, hein, c'est ça? Et pas dire, je suis pas une brute. Faut pas vous payer ma tête, hein. Va t'acquitter encore par un fil. Toi, là, tu m'as perdu. Tu t'étais entendu avec le bon Dieu. Une grappe de lilas. Une toute
petite grappe dans ses cheveux. Et personne pour m'avertir. Pendant 9 jours, j'avais changé de sexe. J'étais crevassé de partout. Et maintenant, hein, qu'est-ce que je dois faire? Ne lui demande rien. Il ne demande plus jamais rien. Tu vois pas la gueule qui s'offre? Il est en train de te boire, il t'avale. Écoutez, je vous dis que c'est tellement triste des moments pareils que je voudrais que ce soit la nuit pour me serrer sur mon cœur. Je voudrais... J'ai pas honte de le dire. Je voudrais me blottir dans mes bras. Sur mon toit. Ça y est. Vous me voyez maintenant comme un pauvre. Hein. Ça y est. Les yeux verts est complètement redescendu. Vous pouvez savoir ce que ça donne de près, un trembleur de ma taille. Mais allez-y, touchez, vous pouvez toucher, allez. Mais méfiez-vous. Il suffirait peut-être de pas grand-chose pour que je rebondisse et que je vous écrase. Alors restez sur vos gardes. Vous venez de savoir de moi plus que la police n'en a connu. À moins qu'elle ait suivi le même chemin que moi. Vous venez d'assister à ma véritable découverte. Alors méfiez-vous, les gars. Je risque de jamais vous le pardonner. Vous avez eu l'audace de me déconstruire. Ne croyez pas que je vais rester en morceaux. Je suis déjà en train de me ressaisir. Je me recolle. Je me refais à neuf. Je deviens plus fort. Plus lourd qu'un château fort. Plus fort que la forteresse. J'en suis la forteresse. Dans mes cellules, il y a des salauds, des bandits, des pillards, des voyous. Je suis pas sûr que mes gardes et mes chiens puissent les retenir si jamais je les lâche. Il y a des cordes, des couteaux, des échelles. Alors gardez-vous, il y a des sentinelles sur mes chemins de ronde. Il y a des espions partout. J'en suis la forteresse et je suis seul au monde. Je prépare mes exécutions. Je lève mes écrous. Alors méfiez-vous, les gars. Quoi, c'est à moi? C'est à moi? Elle est où? Je vais lui dire qu'elles sont là. Allez, dépêche-toi. Ta femme t'attend au parloir. Je descends pas. La raison? Je lui dis je descends pas. Je vais lui dire qu'elles sont en retour. Définitif? Tout ce qu'il y a d'homme, mademoiselle est morte. Oh, ça te regarde. Je vais faire la commission. Tout est en ordre ici? Tout est en ordre, vous le voyez bien. Ouais. Ah! Et ça? Alors? Je vous demande pourquoi le lit est défait. Vous ne voulez pas répondre? Répondez! Eh ben, les gars... Eh, dites-le si c'est vous, hein. Faut être franc. Le chef va pas faire d'histoire. Il sait pas plus que toi. La franchise vous étouffe. Ça m'aurait étonné. Quand êtes-vous libéré? Après-demain. On sera débarrassé. Fallait le dire hier, je partais ce matin. Oh, change de ton avec moi. Ou c'est le cachot? Alors le cachot? Pas d'explication à donner à monsieur. Mais chante pas si fort. Quand on veut être bon, vous voyez? Impossible avec des gars comme ça. Et ça finit par vous rendre inhumain. Vous prétendez après que les gardiens sont des brutes. Si vous étiez moins lourd, vous auriez compris que je fais mon métier. Personne ne peut dire que je vous cherche. Et affranchi, je le suis plus que vous. Ça reste à prouver. C'est tout prouvé! Vous ne savez pas ce qu'il faut voir. Endurer pour être gardien. Vous ne savez pas qu'il faut être le contraire des voyous. Je dis bien juste le contraire. Et il faut être encore le contraire de leurs amis. Je ne dis pas leurs ennemis. Réfléchissez. Ah. C'est ton copain?
C'est Boule de Neige qui t'offre des bulles. Oh. Bah tu lui diras que je les ai reçus. Non, pas la peine. T'en veux pas? Non. Ouais, il a raison. Trop jeune pour picoler. Oh, putain, c'est beau une serrure! Alors, ta femme? Je te l'ai dit, c'est fini. Elle avait pourtant l'air d'en tenir pour des yeux verts. Je la regardais tout à l'heure. C'était une belle femme. Bah et alors, tu vas quand même pas la rejoindre quand elle sort d'ici, non? Ça te chiffonnerait? Après tout, si ma femme te plaît, débrouille-toi avec elle. Je peux toujours essayer. Vas-y. Alors c'est vrai. Tu me la lâches dans le creux de la main. Vas-y. C'est jeudi dernier qu'elle me disait adieu, t'as raison. Adieu pour toujours. Avec ses yeux chavirés, là, elle prenait congé. Tu crois qu'elle perdra au change? Tu lui causeras de moi. On aura ma place. Quand j'aurai la tête coupée, je compte sur toi pour me remplacer. Eh, hey, tu sais quoi? On t'adopte. Et pour la cantine, fais-moi signe. Tout ce que tu veux, tu l'auras. Je vois ça. Vous ne savez pas encore ce que c'est qu'un gaffe. Pour l'apprendre, il faut être dans sa situation. N'empêche qu'il aurait bien voulu que tu retombes sur moi et qu'on descende au cachot. Hein? Parce que naturellement, lui, c'est l'homme. Tu râles pour si peu. Et pour toi, c'est très peu. Il nous accuse. Les yeux verts. Il n'accusait personne. Le gardien a simplement demandé pourquoi le nid était défait. Et c'est moi qui prenais tout sur les reins. Qu'est-ce que j'ai dit? La vérité. Hein, je l'ai dit devant le chef parce qu'il est chic. Avec lui, il n'y a pas de problème. Un gardien, c'est un gardien. Lui, c'est différent. Un homme ne craint pas. Il sait qu'il est un homme et ça lui suffit. Yeux verts a raison. Ses yeux verts. Seulement, il ne trompe pas. Ses amis, les vrais, ils sont à l'étage au-dessus. C'était pas la peine de t'en le défendre tout à l'heure. Il reçoit ses ordres de l'au-delà, yeux verts. On lui envoie des cigarettes, venant d'où? De l'autre côté de l'eau. Apporté par un gardien spécial, en grand uniforme, l'amitié au bout des doigts, la bouteille de champagne, le message du cœur. Tu parlais du sourire de Boule de Neige, tu disais qu'il était pour moi. Erreur, monsieur l'avait déjà cueilli sur les Dents du Nègre. Hein? Toute la prison est divisée en deux camps qui se bagarrent, et pendant ce temps, les deux rois là, se font des saluts au-dessus de nos têtes, ou derrière notre dos, ou devant nous. Et pour finir, ils font le cadeau de leur femme. Bon. Je vais voir Boule de Neige, moi. Il passe son temps à chanter. Mettez-vous d'accord entre vous. Et pas d'histoire. D'un claquement de langue. Ouais, monsieur, ouais. Je vous ferai tourner comme des chevaux dans un manège. Comme je faisais valser les filles. Vous en doutez? Je fais ce que je veux ici. Hein? C'est moi l'homme. Je me promène dans les couloirs, je monte les étages. Je traverse les ronds-points, les cours, les préaux. C'est moi qu'on respecte. On me redoute. Je suis peut-être moins fort que Boule de Neige. Parce que son crime était un peu plus nécessaire que le mien. Il a tué pour piller, pour voler. Et comme lui, j'ai tué pour vivre. J'ai déjà le sourire. J'ai compris son crime. J'ai tout compris. J'ai le courage d'être tout seul en pleine lumière. T'exalte pas, Yannick. Moi, j'ai compris. Je te permets tout. J'ai fait ce que j'ai pu pour que les mots qui partaient vers ta femme soient les plus beaux possibles. Pas le droit de m'en vouloir. Je prenais ta place. Ah, les lettres étaient belles, ouais. Elles étaient trop belles. Tu croyais peut-être écrire à ta femme? Mais c'est le contraire. J'écrivais d'aussi belles lettres parce que
Je me mettais complètement à ta place. J'entrais dans ta peau. Mais pour être dans ma peau, faut être de ma taille. Et pour être de ma taille, faut faire comme moi. Je nie pas. T'aimerais bien être tutoyé par les gardiens, les tutoyer, hein. T'aimerais bien, mais tu peux pas. T'es pas assez fort. Tu le sauras peut-être un jour ce que c'est qu'un gaffe. Il faudra y mettre le prix. Vieux vert. J'ai voulu te séparer de ta femme. J'ai fait tout ce que j'ai pu. Ouais. J'ai fait ce que j'ai pu pour te séparer du reste du monde, pour séparer la cellule et même la forteresse du reste du monde. La forteresse est à moi. J'y suis maître. Et tu donnes. Tu dis ? Rien. Je donne. Et alors ? Vous n'attendez pas de moi que je sois régulier, non ? Hein ? Exiger ça d'un homme qui a 2 mois de la mort, ce serait inhumain. Et puis, qu'est-ce que ça veut dire être régulier dans ma situation ? Après avoir effectué le grand saut dans le vide, après m'être si bien séparé des hommes par mon crime, vous attendez encore de moi que je sois régulier, que je suive les règles du catéchisme ? Je suis plus fort que vous. Mmh. Ouais, moi je te comprends. Et je comprends aussi ce qu'il appelle tes trahisons. C'est comme ça que tu me plais, descends toujours. Et si ça me plaît à moi de trahir, vous êtes qui, vous là ? Deux petits voleurs. Hein ? De tout petits voleurs, de rien du tout. Un bout de neige, il m'accompagne. Bon courage. Ensemble, on ira à Cayenne. Si l'on s'en tire, et si je passe sous le couteau, il m'y suivra. Et qu'est-ce que je suis pour vous, là ? Vous croyez que je le sais pas ? Dans la cellule, c'est moi qui supporte tout le poids. De quoi, je sais pas. Je suis illettré. Il me faut des reins solides. Et comme boule de neige, il supporte la même charge pour toute la forteresse. Il y en a peut-être un autre. Le caïd des caïds, hein ? Il la supporte pour le monde entier. Ah, vous pouvez vous foutre de notre gueule. Nous avons des droits, nous sommes l'homme. Pour moi, t'es toujours yeux verts. Mais t'as perdu ta belle force criminelle. Eh ben, quand mon souvenir te reviendra. Autrefois, j'étais à la cellule 108. Et quand je passais dans le couloir devant ta porte, je voyais pas juste ta main qui tendait la gamelle à travers le guichet. Je voyais surtout ton doigt, où il y a une bague. J'étais persuadé que tu étais un homme complet parce que tu avais cette bague. Mais j'étais aussi sûr que tu n'avais pas de femme. Maintenant, t'en as une. Je te pardonne tout. Parce que je t'ai vu fondre tout à l'heure. Cause avec Maurice ou boucle-là, avec Jules. Tu vois, ça c'est ça qui me fait mal au cœur aussi. Si je ne peux plus être avec toi, je suis obligé d'être avec lui. Je suis lâche, Lefranc. Mais comprends-moi. Je défendrai son crime. Son crime ? Mais tu l'as entendu, son crime ? Tu l'as vu ? L'assassin jusqu'aux larmes. Ça aussi, c'était dans mon programme. C'est moi qui réussis. Yover a fait ce qu'il devait. Et toi ? Qu'est-ce que t'as fait de mieux ? Hein, tu peux te réclamer de quoi ? De qui ? Tes marques au poignet ? La galère ? Tes cambriolages ? Avec Serge, au moment de l'affaire de la rue de la Neva, mais j'aurais voulu t'y voir ? Dans le noir, les gens qui nous tiraient des fenêtres ? Serge ? Mais quel Serge ? Ah oui, probablement Serge Delance ! Serge Delance en personne, c'est avec lui que j'ai débuté. Eh, hey, des preuves ! Les cellules sont pleines de formidables histoires. Parfois ça flotte dans l'air, qui devient hyper vous en faire dégueuler ! Il est pire ! Et c'est encore celle qu'on invente, on courrait pour se faire mousser. Eh ben même pas. Celle pour rendre notre vie supportable. Les escroqueries, les trafics d'or, de folonards, de diamants, mais ça fume ! Hein ? Les trafics, les cambriolages, les fourrures et les galériens ! Mais tu me menaces ? Tu couches comme ça ? Ça ? Hein ? Hey ! Oui ! Tu me menaces ! Oh, c'est la colère qui vous emporte, pas de bourreau ! Oui, mais... T'es tatoué, Jules. Oh, le vengeur ! Formidable ! Foutez-moi la paix.
Le Vengeur. Un petit sous-marin rapide. J'ai servi dessus avant de descendre pour Calvi. T'étais matelot, Jules. Laisse-moi. Matelot. Jamais été dans la marine. Mais... Attends. Mais monsieur n'est pas tatoué. Regarde ça, c'est seulement dessiné à l'encre. Ordure, hein. En ferlant. Vengeur. Et c'est un titre qu'il a lu dans un livre d'histoire avec la galère. Silence ou je t'assomme. Mais parce que yeux verts te parle. Parce qu'il t'écoute, tu es sous ton prestige. Mais seulement, ces tatouages à yeux verts, c'est pas du doc, hein. Y'a pas eu peur des piqûres d'épingle. Donc. Et ta femme, yeux verts. Tu vas vraiment lui permettre ta femme. Pourquoi tu la voulais? Ta femme, qui est gravée dans ta peau. Yeux verts. Elle t'est arrivée jusqu'où? Jusque là. Hein. Non mais allez-y, caressez-vous. Eh, hey, tu parles de sa femme. J'en ai le droit. Si je te l'accorde. Sa femme. Ouais, monsieur, à partir de maintenant, il va falloir te résigner à compter avec moi. Je ne peux pourtant pas t'interroger sur elle. Tu n'espères pas la dessiner dans ta peau comme... Ah, comme le Vengeur, hein. Eh, hey, si je m'occupe de sa femme, c'est que yeux verts me le permet. Ah, mais tu le méprisais tout à l'heure. C'est toi qui étais heureux de lui faire réciter son malheur en détail. T'es un lâche. C'est toi qui lui arrachais les mots. Tu lui tirais doucement l'histoire. Eh, j'ai fait ce que j'ai pu pour le soulager, et ça, il le sait. Moi, je n'attends pas qu'un homme fasse mon travail. Je m'attends à rien. Je m'attends à tout. Le coup dur que je le recevrai, je suis taillé pour. Mais alors, toi, t'es dans le brouillard. Quand tu tournes, tu nous regardes vivre. Tu nous regardes vivre et tu nous envies. Elle te faisait reluire hein, l'histoire du lilas. Hein, avoue-le. Tiens-toi, on n'a pas fini de voir ta gueule penchée en train de tourner dans la cellule parce que tu vas la ruminer, l'histoire du lilas. Hein, elle t'engraisse déjà. Elle commence à me travailler, t'as raison. Hein, elle te donne des forces. Elle remonte. Le lilas te remonte en dents. Au bout des doigts, Maurice. Hein, l'histoire du lilas et du crime, c'est pas de la pitié qu'elle m'inspire. C'est de la joie. T'entends? De la joie. Yevert a encore cassé un fil qu'il retenait au monde. Il est séparé de la police. Bientôt, il le sera de sa femme. Salaud. T'organises? Ouais. Mon travail, à moi. Et c'est Yevert qui paie. C'est lui qui en fait les frais. Lui qui a été choisi. C'est moi quand j'attire le malheur. C'est pas en avalant les histoires des autres. Je te l'ai dit, je suis marqué, moi aussi. Mais ma vraie marque, c'est ma gueule. Ma gueule. Ma jolie petite gueule de voyou. Tu décides enfin de me défendre, t'empestes la cellule et tu vas la vider. C'était faux. Faux jusqu'à la moelle. Faux tes secrets avec notre femme. Faux tes complications au propos du nègre. Faux tes histoires de la galère avec tes marques au poignet. Faux tes tatouages. Faux. Arrête. Faux ta franchise. Faux tes débuts. Arrête ou je t'assemble. Je te déshabille. Tu te nourris des autres. Tu te vêtais, te parais de nos beautés. Tu voles nos crimes. T'as voulu connaître la vraie composition d'un crime, putain. Mais je t'ai regardé la digérer. Silence. Je continue. Hein. Laisse-moi respirer. Et t'es gonflé par notre vie. Continue pas, Maurice. Et surtout, reprends pas avec tes gestes de putain. Ah bon? Pourquoi? Monsieur a peur que je dérange ces graves de lilas. Tu vas sauter le grand saut. Prépare-toi à me recevoir. C'est moi le Vengeur. Fini de t'endormir sous l'aile de l'hiver. Oh, vous avez pas encore fini. Vous m'obligez à plus d'efforts que vous, là. Finissons-en, qu'on puisse aller dormir. Mais t'es fou. Gueule pas, c'est trop tard. Lâche-moi. Mais qu'est-ce que t'as fait, Jules? Mais qu'est-ce que t'as fait? Mais tu l'as pas tué. C'est du beau travail, bravo. Du beau travail pour la Guyane. Aide-moi, Yevert. Non. Hein? Ce que t'as fait, là, tu primais Maurice. Le tuer pour rien. Pour la gloire, donc pour rien. Monsieur, tu as pas blessé? Ah, me touche pas. Ne cause pas. Qu'est-ce que tu sais du malheur, toi, hein? Moi, j'ai tout fait pour l'éviter. J'ai rien demandé de ce qui m'est arrivé. Tout m'a été offert, un cadeau du bon Dieu. On va encombrer d'un corps. J'ai fait ce que j'ai pu. Pour l'amour du malheur.
du malin. Mais c'est rien savoir du malheur, si tu crois qu'on peut le choisir. Mon malheur, je l'ai d'abord refusé. J'ai tout fait pour l'éviter. J'ai lutté, j'ai boxé, j'ai dansé. J'ai même chanté, on peut en rire. Le malheur, je l'ai d'abord refusé. Et c'est quand j'ai vu que tout était foutu que j'ai compris. Il me le fallait total. Qu'est-ce que tu fais? Je préviens les gardiens. À leur tête, tu seras quitté.